Nyob zoo na, hnub no ces yuav pais dob nplej na, tuaj rau puag tim toj siab no. Tim toj siab thiaj qis. Yuav pais tab tom yuav pais teb, nres luas cav tom no. Tab tom yuav mus ua teb os, tuaj puag tim zos no na. Tshav kub tiag tiag li. Toj roob mas kho siab tiag tiag. Yuav mus ua teb na hnub no na, yuav mus dob nplej os. Peb, peb lig lig os. Ib ntsis mus txog puag tim teb kuv mam li rov qab thaij rau nej saib na, mus txog tim teb rau kuv mam thaij na, thaij rau nej saib os. Txog puag tim teb kuv mam li mus thaij peb cov nplej nyob puag tim teb rau nej saib na. Nthua nplej ntag os. Nroj no tsis toob kas nthua, nthua nplej. Nej luag hais tias nthua nplej na. Tsam no mas huab tab tom pw pw hav puag sab tim mas zoo nkauj tiag tiag. Ib tug yom, tim lub tiaj lawv tso, cov nyiaj fais lawv muab luaj do tim qhuav zoo ua ib lub zos yom. Es lawv thiaj nyaib lub zos Nplog Naj Hais hauv mus nyob saud ne. Yog lawv tau lub kheej nram tsheej ces Nplog Naj Hais tau mus nyob saud ntag. Kuv ntsuas no, yog kuv tus tub, nag hmo kuv tus tub hais kuv, neb thaum twg nws taug nplej no mam noj. Qhov pem zoo li wb qhov nram no thiab. Nplej zoo kawg li os, nej yuav tau mov noj lauj. Nplej mas ntsuab xiab, nplej mas zoo tiag tiag li. Nplooj nplej mas loj dav fo xwb lauj. Cuag hav nqeeb xwb tej no na. Kuv muaj dib. Tuaj txog tom teb. Ploj neeg tas li, kuv xawb dib na. Xawb tso neb nkawd cov dib ua neeg mas txawj heev tiag tiag li os. Nplej zoo tiag li, kuv loj loj twb ploj kuv. Nplej txi nkaus taub hau. Mas tes no es cas npau mi li as. Nplej zoo tiag, zoo tshaj plaws li. Nplej twb ua plab os. Ntuj, khoom dob nplej no ces ploj yus xwb. Zoo tiag nplej os. Tuaj txog teb, tshav kub tiag tiag, nplej zoo tshaj li. Nplej xwb nkaus no. Xwb zoo tiag tiag. Nplej mas thiaj txawj zoo tiag tiag qhov no. Hnub no ces peb yuav dob sab pem no. Sab pem kuv nrab qaum pem no tag nrho na, yuav dob cov nplej sab pem no. Pem dab laug dob dob pem no. Zoo nkauj tiag cov phaj no. Koj pom kuv thaij tso mas lawv comment hais tias cas koj cov phaj txhob muab xav yuav mus zoo nkauj tas npaum nyob teb chaws twg lawm. Ib pliag zoj tav su rau mam li thaij zoo nkauj. Zoo nkauj tiag tiag li os. Dob nplej na hnub no na. Nyab tias, nyab nkaum tshav puag tod. Lawv lub zos pham phaws pob tid, roob hav mas zoo nkauj tiag tiag li, tshiab tiag tiag li os. Phaj zoo nkauj tiag tiag. Kho siab zim xwb, zoo nkauj tiag. Noj dib, los noj su. Los peb noj mov, tsis pom peb rooj mov li os. Tus teb no mas nco peb tug kaus qhiav. Cov kua twb pib qaub os. Ub, qab npaum no tau qaub. Muab kas kaw tso tsam phoo huav. Niag ris no mas zaum ua li. Noj mov cov dej qab tiag. Lub pob yas tsis zoo noj no. Kuv txoj pob tej zaum tau ces ntxim pob tw. Tab laj tsoom npuj los tsis. Thaum puas qhais ces hab tus peb tsis tau mus lawm. Tsis muaj cov pom loj ne yom. Puas qhais los? Muag cov loj loj qab. Muag cov me me me. Caj hnab txha es caj neeg kuv nyiaj ntau tshaj noj nqaum. 50 phav no. Nws zaum peb mus noj, peb noj cov es lawv twb muab nws hau lawm mam li muab los coj los do sib xyaum xwb yom. Tsis muaj tag li thiab. Hais tab laj tsaus ntuj lawv ua yam ua xwm phav na, lawv ua zaub lawv ua tsuag ntawd ces ib yam ib qho ib yam ib qho ces yus noj ib yam tsib phav ib yam tsib phav ces lawv muab coj sib pua na. Lwm xyoo lawv qhia tab laj tsaus ntuj ces. Li xyoo nyuam loj mas mus. Tab tom txawj huam yam maiv tus thiab ntag. Tus me ntxhais ntawd thaum me aiv tib tug pleb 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 pleb. Tus saib tom nws saib cov npab lauj, kuv tus muam ntiv tes xoo no. Nws saib cov dab taws me tiag tiag. Kuv muab nqa coj mus rau hauv lub tub iav lawv muab ncu. Kuv nqa mus txog hauv, lawv muab nyem sib zog ntawm nws cov dab taws kom tawm ntshav los yeej tsis tawm ntshav, lawv muab rab koob coj mus xav ntawm nws txoj leeg ntawd na, es lawv muab nyem kom tawm ntshav los yeej tsis tawm li. Kuv xav tias peb twb noj dib ces txhob muab ncaws mov yom. Tsam ib chim peb laib haus dej txias mas. Es seb haus dej txias nej puas kam haus. Mob mob suav tsaum. Tsis tau lawv nyav ntawd lo lus no. Hais kom meej me ntsis os. Ntej yog tham lus tham kom meej me ntsis. Kub phab tis no zoo tiag. Qhov tias kev nyiam teb tiag tiag li lauj. Zoo tshaj yog teb zoo tiag no. Qhov twg? Ua nplej. Pob kws na. Leej twg ob thaj zoo dub nciab ntawd? Nqov no cov nplej los zoo, pob kws los zoo. Zoo tiag yom. Pob kws ntawd ces nyiam teb ntag. Nej qhov puag nram qab kees ntawd nej tsis muaj nplej, tsis muaj nroj hlo. Kuv tej no twb ntoo tes kub. Tej kuv muab xav deb dhau yom. Thiab vaum, ntshe tsis pom qab rau siav qhov twg li thiab. No cab ne. Cov pheej tus kub nkawd thaum me dawb dawb ho, nws tuaj ua teb hav nram hav pab iab ces rau rawv ib co aib, ib co aib mas xiav, loj ces cia xiav li lawm. Cia tsis dawb lawm. Peb cov neeg tim no, peb mus txog tim mas peb dawb yuav tau. Ntsej muag mas daj rhuv cuag neeg. Cov muab tso ntsuab ntsuab liaj. Kab muam cov ntsuab ntsuab yam cov me nyuam yaus. Kab muam ntsuab zoo yam li cov nim no yuav muaj plig cawv xeeb. Tsov tiag tiag muaj plaub hau qaws tib tug tas los thiab. Pum muaj xaim yas mas pum hauv qab no. Pum muaj hauv. Maiv tias Maiv pom qhov nej peb noj nqaij qaib pem kev, Maiv twb yoo ib hnub ntawd peb tseem tsis nqa nqaij qaib Maiv noj. Tsis paub nyob ntxog twg tias mus txog lig lig tsam nyias yuav mus nyias thiab kom noj pem kev no. Qhab Maiv cov thaum mas, ntuj hauv mas kom xwb ne, nws mus kuv tsis nab. Yeb los yeb tsis txhaum tub ntxawg kom xwb ntawd. Neb kis, yeb, neb no mus xwb ntawd. Hnub twg? Hnub neb mus qab nyiaj los? Peb mus xwb los? Yuav lab qhov cij, qhov cij los xwb laim kaus qhais ho. Xwb noj nug thiaj noj nphuab kaus qhov cas thiam diav. Nkawd twb yuav ib co rau nkawd hab. Hnub xaum. 10 phav lawm peb pob, peb ho, ntshe nws muaj ib pob twg xwb. Ntshai txog pab nyuag yuav es 10 phav peb pob, ntshe nws txog ib pob nws cov me nyuam. Tsis yog, nws muab ib pob rau neb tshuav ob pob. Kuv twb pom ntsoov. Tsis yog peb pob. Ib toob yog txoj kev no yog cov nyob nram ntawd tuaj rau lub tiaj no nrau tua cov pob zeb tom no tuaj mus ces tej zaum kev zoo kev tas duab yom. Tas tas, tej cov npog hauv mas cov hauv ntshe kev nqis nyuab ntshe nrau kiag raws kiag txoj tid thiab no. Tsis raws txoj tid los tej nqis kiag txoj ntawd los rau hauv tiaj no lawm kiag. Es tej nqis kiag hauv txoj qab es tas kiag no lawm kiag. Koj pom tom ntawd koj khuab kom lawv pab them txoj kev no lawv ib txhia ris kam lawv ib txhia ces lawv xwm ntau tuaj saum cheem ntxa tuaj rau qab taw tsuas ntawd tuaj tim no mas kev haj yam tas. Ntau txoj siab los yog poob nyiaj ntau tshaj them qhov li ntawd yom. Ok, yog ntawd nej ua nej. Ua thaum kawg txiv nyiaj lawm cia li nyuaj mus no ces them xwb. Kawg peb yuav los peb yuav ua teb ntawd thiab ne. Yog puas tau them cas tsis pom nqa nyiaj tuaj li. Tus li tes them ces mam muab wb qhov rau wb no. Muab no lawv them no. Li cas los ntshe yeej sau tab sis mas cia thaum twg mam sau no. Muag pob kws no ntag, muag pob kws no ces lawv sau nqi kev ces yeej sau li os. Rau qhov tias ntu no lawv cia li mus dawb na. Niam qhuav luaj tsis ntev ha. No dab kuam los puas ua pob kws? Dab kuam dab nkoos. Ua ntau, ua nplej thiab. Tsis los ua ntawm thiab tau noj. Ua zog rau no ces ua rau hauv dig tau noj. Ntawm teb, teb ntawd nram qab qhov teb nplej ntau ntawd. Tab sis ces lawv nqa lig luaj no na. Lawv kom hais ntawm thaj dob. Hais tias fab fab lawv luaj. Mus hais tsis ntawd lus tej na. Kaum lub plaws. Thaij tib, yog thaij tib na. Ua cas koj mus hais tsis ntawd rau luag. No peb twb tsau tas. Kaum dib nws pheej nyiam tho hauv plawv. Dawb. Los nag no, los nag no puas tau muaj qav ib tooj yom? Kaum peb nrub no kaum ntag. Koj tau lug ntawd ntag nyab. Koj tau lug ntawd ntag, koj mus tej ntawd. Twb mi a ntoom na. Twb tias mus mi a lawm twb mi a ntoom. Nyab, tuaj teb los. Niam tej no fab fab rau cov tuaj dob. Ib tug luag nyam tes. Tag kis no kuv nqa xov rau oo ntoo nkawd, pom kuv muab kuv seb. Os, koj los na. Xyoo no phoj ntoo los laus yom. Kuv tias kuv mas koj mus dab tsi? Lam mus tom tej niag teb tod. Kuv tias ntshe leej twg no es phoj ntoo tseem nrog phoj mos nkawd nyob los? Ua cas ho nrog txiv tub nkawd nyob a?